Biasa tengkalinga haddese'na sikenna nasengnge Nabitta, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng memeng ni alemu sebelumna narekeng Puang Allah Ta'ala. Ya. Saraminni aleta. "Man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Pagauki anu maja, mo de wissengi sininna pakkampongnge, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda wisseng je sappo. Tentu de namabela pole parissengetta maneng makkeda dunia ini adalah tempat untuk membekali diri. Dunia ini pasti kita tinggalkan. Sehingga narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala pada masaraiwi aleta. Ri sesena engkai mateppe ri Puang Allah Ta'ala, nennia mateppe engka seri munrinna Puang Allah Ta'ala, engkengenna suruga sibawa neraka. Iyako tau naisseng alena tau macca tuo, mesti nasarai alena. Pada-pada yakko HP ta tappai seddingngi makkeda melo cappu casna, tappa massiga-siga kitu lo cas sisiga. Padena tappake ko diga casna. Sehingga sini to tau malebbi kengke hadere idi ko ipahattoni aleta makkada musti bokongi aleta yaro sebelumna to lemba onrong riasengnge alam akhir. Magi naparellu isarai alewe? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala sebenarnya de'to napaja masaraiki. De namelo Puang Allah Ta'ala mite atanna manrasa-rasa. Batena Puang Allah Ta'ala masarai atanna napalollorengngi Quran. Al-Quran ini sebagai petunjuk, sebagai pedoman hidup. Jadi itu Quran sini tomatoa malebbi kengke hadere, ya, sikanja'na ibaca, nennia irissengngi ise'na. Na yakko macca bammi bacai, pada nanae magukkewe sesanna pakkapala Quran, napala 30 geso, naike de nissengngi parellunna jinne. Nasaba napalani na de naka nagguriwi ise'na. Napala 30 geso na de nissengngi cara mandi junub. De nissengngi makkeda makkuewe sebenarnya sempajangnge. Ya, nasaba magai napalani, nabaca, neke de napahang iyaro, nagguriwi ise'na. Nah, iya ko engka pakkapala Quran, na dero nagguru-guriwi ise'na, palingan napakemi marima sibawa pertandingan. Tidak bisa diamalkan. Makanya pesantren kita, ako jumai pada-pada yottiwi, insya Allah. Ada pengajian. Ada juga pembelajaran kitab gundu tentang fikih dan sebagainya. Sehingga ero ana'ta de napala bawang Quran. Ya, naissengi, napahangi ya ise'na. Ya, sehingga bisa diamalkan. Makkutoni tu di mana sini tomatoa malebbi kengke hadere, taniaki pakkapala Quran. To rajin-rajin tona halo maringkalinga. Bahkan kanja'na itu yakko maccarama tauwe, ya, pakanja'ki tolinna aja to mangaji. Malebbi iyatu maringkalinga carama sebenarnya lai mangaji. Nasaba iyaro yasengnge carama, tania wettu makkasala, wettu-wettu tertentu pa. Iyatu mangaji wedding mato ku bolata matu. Nah, ini kapan lagi ada penceramah? Supaya irisseng iyaro ise'na ero Qurangnge. Jakka matu ribaca-bacai, loki pasae, kurangi ola'e, ilangnge ola'e, kurangi metere'e. Padahal tu ribaca ro welo-welo mutoppipi. Ini penting. Masih banyak hal-hal yang lain sini tomatoa malebbi kengke. Jadi Al-Quran itu luar biasa. Batena Puang Allah Ta'ala masyariatanna, napalollo Qurangnge melalui malaikat Jibril diantar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya sirong kasiasan Nabi. Isero Nabitta Muhammad sallam jelaskan lokko rupa tauwe lettu makkukkuewe. Iya, degaga wedding mulle selle-selle lisanna itu Quran. Apalagi membaca Quran itu adalah sesuatu pekerjaan yang sangat mulia. Iya. Ya ko nasengnge Ustaz Adi Hidayat guru kita, ya namun tak cedde mi. Yang penting sesuai hanya dia tu mengaji. Ya. Ini membaca Al-Quran itu luar biasa, Bapak Ibu yang hadir. Bahkan malewani tengkalinga hadisna, "Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Ya. Iyaro naseng Nabitta makkeda, "Baca ro Qurangnge ro, baca Qurangnge." Nasaba takkappui matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala mancaji pattulung ri sesena tau engkae mewa sibawa Qurangnge, bettuanna baca Qurangnge, insyaallah. Ah, ini luar biasa. Ya. Anak-anak kita sekarang, nauzubillah min zalik. Artinya, mereka kecenderungannya HP. Mereka kecenderungannya hal yang lain. Saya masih teringat tahun 91, 92, 93. Tahun 91 itu kelas seddi ka sanawiyah. 93 utemma sanawiyah. Engka gurutta yaseng Pak Buhari, ya nakkeda Pak Buhari, "Lomana massepe te magguru?" Ai, marimpa si pole Tetiaji Lomparita, lomana massepe. Engka massapeda kasi aga. Apalagi apa sekali sini teman-teman lebih kengkai tadi waktu ero. Iya ko to jokka-jokka ri pallawangenna bola, bener maringkalinga engka to mangaji-ngaji. Iya, okko masigi ya, engka mangaji. Pallawangenna mangaribi issa. Iya ko labu kassoi, irita na is tinro-tinro lo masigi. Nah, termasuk di wettero tollo moppang ko masigi magguru tajwid. Saya ingat sekali, tahun 91, 92, 93, apa yero ko tallo, ida guru ko baji. Guru Pak Buhari, Pak. Laponi degaga warani makkeda, maka to iyaro guru dan sebagainya, degaga. Eh? Adena pada makkukkuewe. Nah, lain-lain metoni modele makkukkue, Pak. Itulah sebabnya sekarang keberkahan ilmu itu jauh beda dengan dulu. Nasaba, iyaro makkukkue tomatoae, dena namitau tentang gurunna anakna. Dena namitau cella-cella gurunna anakna. Padahal itu adalah sumber ilmunya orang tadi dari guru. Ipekkuni melo mabbarakka paddisengnge sining tomatoa malebbikeng hadir. Ini penting untuk kita semua. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Koniro monro seddi tanra makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala luar biasa batena masaraiki. Nah, selanjutnya, iya tomi tu nawedding isare aleku tutu mupa. Ya. Biasa tengkalinga haddese'na sikenna nasengnge Nabitta, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng memenni alemu sebelumna narekeng Puang Allah Ta'ala. Ya. Saraminni aleta. Ya. Sehingga engka tauro masarai alena luar biasa. De namelo mellai bere jama'na ku masigi. Masari yakko nallai bere jama'na ku masigi. Engka to tau dega sara-sarana tubuh. Mengkalinga tebba. Samanna tattutu mettoi iyaro parengkalingae. Tattutu mettoni ro ati. De ga sara-sarana. Ipangajariwi justru mewami. Mega rupana napau yase pinai sini tau-tau bikin. Sementara engka tau luar biasa bate masare ale. Engka toro masare alena de namelo mellai tahajud. Luar biasa. De namelo mellai sempajang duha. De namelo mellai sikkiri'na. De namelo mellai baca Quranna. Ai, tau nasare alena. Sehingga bapak-bapak sini tau-tau malebbiking ke hadere. To makkongero le sete makkeda pabbere jama sekalina mate matu. Okko mopi bicarana tolino manessa meni tau salama. Woi, mate pabbere jama luar biasa. Ya. Saya baru-baru ini boleh menceramah ke daerah Pao, Pinrang. Makkedaro jamaah iya nase iya mate bisa se. Degaga tau meddangi lo masigi. Tuli sigande bene. Lattu matoa. Iye, ko subui. Pokokna mala naseng ero mancaji jangi lokko naseng pakkampongnge. Mancaji jangi naseng ero. Iya nengka lalo ada muai, melo tama loro itu. Iya nengka lalo sai tama serae. Iya nengka lalo rumah mancaji jangi, onro pabbere jamana. Iya. Namo naseng imang ini datto. Ko subui. Alena metto nomoro siddi tau masigi. Na iya ko makkoni modelena sini tu tau mabbikin kadere mate tassiddi to na de napaji rampe ru decenna bere jamana sabake. Nassai tau itu makkada tau salama. Iya. Apa iyaro ko madangi tau de nisseng maga sana? Mukkuru makkada tau salama de nisseng. Saya pernah juga dapat satu penjelasan tentang orang yang dalam keadaan sakarat. Iya ko engka tau madang, gangkanna mate bammi. Maderri makkeda tau linoe makanja naseng matianna. Tenang-tenang. Sekalinna ni kita kali, wih. Dia apa tu naseng nassempajang. Jadi iyaro pahanna tau de nassempajang, de nakalo masigi nasehi. De to nakana lo masigi, de nakana sempajang, tenna-tenna melo mate bammi nasa, de nasussai tau. Tau salama nasehi. Apakah ini bisa menjadikan ukuran? Tidak. Ya. Sementara engka to sini tu tau malebbiking kaja naseng pegawai sara, imam dan sebagainya. Sessa foto melo mate. Wedding jaji naseng gurutta, yaring memang ni tawana sebelumna mate. Ipaccingi memang ni dengan melalui siksa sebelum meninggal. Ini bisa. Engka toro sini tu tau bingetere kadang nyero tenang memang bahkan naita iyaro onnaro onronna. Ipitangngi suruga, gangkanna mario. Nakia makkeda malaika, "Tania onrong." Ada pernah saya dapat seperti itu. Ya. Nah, sehingga susah ditebak. Iku cara. Bahkan engka tau-tau maderri malau kura kada wi kanja pamatianna samage naseng engka maneng anakna. Iya. Engka maneng yaseng anakna pole Malaysia, pole Kalimantan, engka maneng saksikan. Padahal de wedding iya lau kurang ero makkeda, engkana maneng anakna tau makanja matianna. Pekkoni ko wettunna malasa ladde talipungi maneng anakna lisu ko mena. Memang bagaimana tau e. Bahkan perlu lisu. Mitau accappureng. Yasenni makkeda, "Weh, kanja pamatianna, engka manengngi naseng anakna." Pada de nisseng makkeda engkana maneng anakna ro, engka manengmi nani mappangewang. Lettu'mi mappangewang, mega tu muala, pura kutipa lakkai, pura kutipa bene, de pagaya tawaku. Engka itu mate madang, mallagai mappangewang, dan ini tidak sedikit kita temukan. Bahkan, biasa iruntu tauwe siuno-uno massilessureng gara-gara mana. Malah engka nengka yundang matasia, aja nopo kada kutujunna. Mattengangi matasia nasigetta-getta te yolota. Pada kumi sijak guru. Laku idi na cucu, lebbi ki puji matasia, idi numi sayamba. Ipaja ka matasia. Pura iyaro tane tauwe. Kada ka aga jero, assigetta-gettangi nange te pada kui mallala. Nasai, iya mutu sas manae. Apa iya naseng to matewe dua kompinna. Ya, engka kompi satu, engka to kompi dua. Ah, inaro. Tabe. Engka ma dua kompinna. Apa ringerang maya. Inaro naseng anakna kompi dua ro naseng, inaro melo naseng man. Iya moro naseng oto yallagai, bolai dan sebagainya. Iya, masih mending itu. Bahkan engka siuno-uno sini tomatoa malebbi kengke hadir. Coba bayangkan ini. Gara-gara mana? Bahkan mungkin juga alena gurutta Ustaz Mustafa, ko melo mattasia, marommu tu engka pabbici. Aga mareke mega marommu pabbici, Ustaz rampe-rampe waramparang. Iyaro mega ro. Ina tu melo mattasia, rampe-rampe waramparang. Aga si? Nasawe ka jeru sasi. Engka mupi nasa tomatoa maya. De napaji mappangewang. Gara-gara mau. Makanya ko engka wedding bage-bage, tasedding aleta makkedai macawe naji mappanguju bage-bage memang. Iya. Engka pale apa ko de gaga bage, aga na mega orang. Poda bannya nata makkedai itu gawa di bage ko na, paddissengngi banno ko manaraki assikolaki. Ya, begitu. Iya. Sampai Biasa engka telepon kiro, "Weh, nolliki makku ustaz, loki mi jolo. Penting naseng." Tarik ero. Yarekeng lao nak kasi. Kani ero anakna getteng atama, peterru katama kamarae, kani emma'na kuri laleng. Matuani. Makumpa kacamatana. Iya, tasala itu kumpa di kacamata. Makkatoni ro ala pendengarna. Ati pansutero cilinai. Kadengkani ustaz e, asa tobbi. Wah. Kalau la metani na nasu masuru mubbiki. Angkani tu pale, maka magai nase pangajari itu. Iya ro anak narinring atama kamara ela jallo nase pangajari itu. Kai, tau ruppu mi pangajari. Ka magi nase, iya moji tu nae, iya itu de napaji Allah kai, iya mo he. Bettuanna moji boleh nase. Coba bayangkan sini tu, biku makkuniro keadaan atau betul hampir umurnya 100 tahun. Depa na mate na masessa gara-gara wijanna sama persoalan warapa. Iyana pentingna saya minta maaf dengan sangat. Iyana pentingna desengi pendidikan agama. Iya ko mappahangi tau ri agama sini tu matu malebbi ke hadirin. Insya Allah mabela tu yasengi makkuro. De to akkada de gaga. Iya. Nah, makanya itu insya Allah ya ko pare agama sesuatu itu ko kata lekkai wale alhamdulillah dan sebagainya. Iya. Ini keadaan. Ternyata nangi lo poto matawe upudanni. Kak, magi de tabage memang ni. Magi de tabage memang ni. Aga na pulangan na pekko ji nami ubage na tuo mupa. Demi pula makkeda pekko ni carata mabbage ko mate ni. Pekko ni carana. Ternyata iya lapong tomatoae biasa ini engkalinga kasus, nabageang memang ni anakna waramparana nabage cappu, ternyata engka tomatoa, malasai tomatoae degaga patami rumah sakit. Magi ni sebab dena gaga memang passu warampara, pa nalamanni tawana, degaga natorongi alena. Jadi ero ternyata tomatoa iyaro nakkita uraro. Malasa ammana naseng na degaga melo patama ka rumah sakit. Apa pura manni bage? Pura lalamani. Iya, nabalala to itu iruntu sini tomatoa bikin tiadere. Wija-wija engkai maparru di tomatoa. Iya, apalagi kalau warakka dinasaha. Alas salawalan ji. Iya. Engka metto yaseng maperru. Engka to yaseng malla perru. Ai, iya, Kak. Saya baru lihat lagi, sudah dua kasus di kami lihat di, apa namanya, di YouTube itu. Lebih semua tengkalinga kapan? Iya, baru-baru ita iye, appai massilessureng lo sarakkangngi indo'na ko panti jompo. Magai, cauni murusu'i. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Iya ko itontong iyaro terriki. Iya ko tau maperru tontong iyaro gagaero, de nawedding de terri. Iye, sampai-sampai de napaja tanae. Tonga-tonga ga melo kissarakang indo'ta okko panti jompo. Iya ko tame naseng, saya minta maaf, tidak bisa ki datang jenguk dan sebagainya. Aga naseng, siap. Sebelumna ero engka to dua i massilessureng makkunrai. Iya. Alena lo laporo, cauni gare mampi indona. Nasarakang ku panti jompo. Neke mega to lo pangajari, he. Tissemoga naseng ero indo'ta iyaro, iyaro pacaji kero. Iyaro mala kisara mongka makkuewi dan sebagainya. Engka to na polisi lo pangajari dan sebagainya pada akhirnya. Bahkan napau ko panti jompo, kalau dia sampai mati katanya, tidak perlu katanya saya dikasih tahu. Coba bayangkan, Pak. Makkukue, iya. Saya kadang menangis. Mita iyaro makalaka tongattoro tau yaseng malla perru. Iya deh. Yakko mabela tau yasengnge pappole, yasengnge agama. Seperti itulah kejadian. Iya. Ai, di mana ke hadir sukkuruki Bapak Ibu, engka laleng tolo maringkaling-kalinga. Iya, luar biasa, iya. Iya, tolo pengajian, lengi ko wenniwi, lengi ko subui. Maka mopa kasi ega kampong. Melo kasi adakan pengajian. Na iya rajinna. Iya, pakkato mai laleng senagi Sasuke maka ji seri rajin. Iya. Jadi turi mero turi moro mabbaca, mabbaca, maderri katobba ramalang aga ibaca ku saliweng ramalang. Saya pernah diundang ceramah, sudah dua kali diundang ceramah. Engka kampong yaseng Tanah Toro. Iya, 2000 meni attampara to lettu langi. Onro belana ero kampongnge. Iya, wettukku yunda pertama, de isa makkeda taniana je laleng oto lolo tu. Iya, katu oto jeep asenna. Iya. Itu tudang riolo ka ina anggota dewangnge monri tettung. Iya. Okko pallawangengnge perjalanan itu, podangi Pak anggota dewan, aku engka moga ji tau matu maringkalinga koro. Makkeda engka ustaz, aka de Pak, madiaji gaga kampongnge. Lettu si koro kampongnge, makkeda sapiri otoe, Pak Dewan, makkeda Pak Dewan, ai ustaz. Ipale gana kanre renno otoe nangi tu, kai. Awwa, aja neri ulang lisu. Aka pekko ni cabana nangi ro kade, makkeda sapiri ko tappa masalah sale Allah po bami ko bulu. Perjalanan, Pak, untuk demi dakwahna Puang Allah Ta'ala. Saya sampai di Tanah Toro. Lettu ki okoro liwa riona tau. Magai nasau. Marejji je sasamu kasi siaga maderri ustaz italepongi. Mappikkiri je ko melo ko konisa perjalanan. Ini alhamdulillah. Nacenniriki ustaz. Okko Bate Tiaji luar biasa, Pak. Kita bersyukur, Pak, bersyukur walaupun guru kita Ustaz Mustafa bukan asli di sini, tapi batena masaraiki luar biasa. Ini benih. Mega toni ro anak gurutta ro, anak gurunna ro, alhamdulillah. Boleh dianggap sukses. Termasuk alena Ustaz Ismail. Nah, sehari-hari itu tu pura Pak Guru ko, Pak Guru pidato, alhamdulillah. Termasuk Ustaz Ismail. Aku rasa kar kali namanya. Ustaz Muksin. Luar biasa. Tania si to Tetiaji, mabbene to Tetiaji si, Lukman Kato. Nah, ini luar biasa pas sekali sini teman-teman. Ini kita alhamdulillah. Jadi mengukir kesempatan masare aleta untuk apa? Dapatkan ilmu. Sebab terus terang, marejji tu to mappangkau ke seddi anu madeceng apalagi persoalan ibadah, ya ko degaga paddissengeng ya kata. Marejji. Iya. Nah, jadi kasi biasa tomatoa maderri, napaja makkutana, cucu mugi je runa caraku massempajang. Sempajang aga? Sempajang witri. Dua jolo nappa ciddi. Cocok ni itu, cocok ni. Itu nasaba ni kaka si sekolah SR ni riolo. Tentang SR sekolah rakyat. Iya. Iya, ini alhamdulillah kesempatan besar. Tasare aleta. Sebelumna to lembong roa saremeni aleta. Iya. Jadi Puang Allah Ta'ala luar biasa batena masaraiki. Iya, apalagi degaga tau dena sesekali matu ketika dia di akhirat. Okko lino ye kesempatan mabboko, apalagi tabbuluki magala, tabbuluki madisi. Apa itu ko to malasa, marejjingi badepa kau, matoaki makkoto. Nah, terumia jolo, terumia jolo. Engka lalo makkeda terumia jolo tomatoa tu, wah, kuma, aga namulle pagau. Oh, tue, siwe matoni, parengerra siliweng-liweng. Siagani ajero, siagani ajero. Nah, ini penting. Ya. Kenapa sini tomatoa malebbikin hadirin? Kita ini perlu membekali diri. Iya. Tabokongi memang ini aleta. Sebelumna to lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iya ko to mate na isarai mani. Aja kamma engka tau naparennuangi anakna, tabe, bangsanana bere jamaah, de na cocok wakkeleki tau itu. Kare ko mate ka baja sangadena wajarang abbere jama'ku, de na cocok. Idi pa. Iya. Itu lagi massumbang-sumbang massidekkae, tarennuangi anakta, niga misseng ko natoppoki kaddi. Natoppoki kaddi, makarejjing. De nassumbangekki. Maga taseddi sessata di rajinna di. Idi makkuragai wettu tattuo, depa to mallakke, depa to mabbene, yakkuragaiwi, ipakengka waramparangnge. Sekalinna mateki, dega dupa-dupaiki sari munri. Engka anakta yase perluangi, na de nale sara massumbang-sumbangi tu motorna. Makanya saya sering sampaikan lewat takziah. Tabokongi memang ni aleta. Iya ko engka dalle-dalleta narengngi Puang Allah Taala, assumbang memang ni aleta. Monri topa sero. Iya ko pole na massumbangi, de pai massumbang to mate. Nalaki sarana ta massumbangki. Alhamdulillah. Iya, pamega meni sempajatta. Ko takko to mate, na mega to massempajangki, alhamdulillah. Pamega meni baca Quratta. Pale ko to mate, na mega to mangaji-ngajiangi, alhamdulillah. Ini. Jadi dega kacau itu ko di sini to mata malebbi kingka. Iya. Dega aita sara. Aita masara betul nangi amal-amal aga weddingi pagau mo pakkada beccungi mo aga lain mana Puang Allah Taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niga pagau madeceng namoni simperre kama-kama. Iko makkeda te kama-kama, bettuanna de nulle mita mata. Kama-kama. Hah? Maderri seddi, ke seddi mata, ih, la. Maki titangnga, ih, kama-kama. Ih, ko di tama teppe yasengngi kama-kama, ya ko engka baka manu pura nanroi manu e mangerra, lo di tampa iyaro. Kita tu nakaturu lo kama-kama. Bettuanna iyaro kama-kama e gambarang narampe gurutta makkeda, zaratin naumpamakan kama-kama. Bettuanna degaga de nataroki ri sesena Puang Allah Taala. Mo pekko beccu'na pada kama-kama, taroki maneng. Namo mannia madeceng mi pada rupa tau, nadeke deceng tu Puang Allah Taala. Atulungi nasaba waramparang, atulungi nasaba paddissengeng, ataupun mendoakan saja orang jadi baik, itu sudah luar biasa nilainya dalam hidup ini, insya Allah. Tapi begitu pula sebaliknya, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Pagauki anu maja, amo de wissengi sininna pakkampongnge, naisseng Puang Allah Taala makkeda wisseng je sappo. Aja musubbui. Bahkan sekarang ini orang sudah berani terang-terangan dalam maksiat. Nabanggakanni anakna, jama-jamanna anakna, sappa-sappa dallena. Padahal di tengah maksiat. Iya, bahkan indo'na pangajari, "We, baja tabayarkan anakta tajama iyaro." Aga jawabanna? "Makko manenni tau, we, nak, makko manenni tau." Alakui masolang memang. Iya, dari to nak makkeda de iya makko atu iya. Aja patamaki. Makko manenna satau, ina bicara cedde, passolangki, makko manenni tau, jadi samanna iyaro anu maja, iya na mega nappagau'i makanja'ni tu. Ini kekeliruan besar. Kekeliruan besar. Jadi mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Taala, aku palettukekki iyewe, mubba toni wita masianni roe, taddampai aku tappasala, talai sara aleta, sabbuluna tau tuo mopa to madising, pamegaiwi deceng tapagau, pamegai te tobatta, insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.